mé cinnte gur thriail chuile dhuine cóilis brúite am eicínt. Ach, chun an fhírinne a rá, ní bhíonn mórán cuma air. Bíonn sé bog, ní bhíonn mórán uigeachta ann agus ní bhíonn mórán blas air ach an oiread. Ach, tá cóilis róstáilte i bhfad níos deise. Sin a bhéas mé ag déanamh inniu, beidh mé ag déanamh cóilis róstáilte le cruithneacht Bulgar agus anlann aibreoige. Ach i dtosach, an t-anlann. Tá muid ag iarraidh anlann deas geal a chruthú atá lán le blas. Tá cairéid anseo a'm, chomh maith le sillí glas agus piobar buí. Níl mé ag iarraidh na síolta ón sillé, díreach an sillé é fhéin, mar má chuireann tú na síolta isteach beidh sé ró-spíosrúil. Tá mé ag gearradh na glasraí ina phíosaí beaga, mar má mhéadaíonn tú an achar dromchla, méadaíonn tú an sórt méid blas atá ann. Mar sin, isteach sa mbabhla leis na glasraí ar fad. Agus tá mé díreach ag iarraidh rud beag ola a chur isteach leo, sa chaoi sin beidh siad cócaráilte níos sciobthaí. Nach bhfuil na dathanna sin go hálainn? Is aoibhinn liom a bheith ag róstáil glasraí mar caomhnaíonn tú an blas seachas má bhíonn siad briste. Anois tá mé chun na glasraí a chur ar stán bácála. Agus tá mé chun iad a scaipeadh amach. Agus isteach san oigheann leo ag 180 céim ar feadh thart ar 20 nóiméad. Tá mé ag iarraidh cineál marinade a dhéanamh anois chun blas deas a thabhairt chun cóilis. Mar sin tá mé chun pesto veigeánach a úsáid. Agus ola lus na gréine. Sé an príomh blas atá ar pesto nó basil de ghnáth. Is féidir pesto veigeánach a cheannach anois i go leor siopaí, ach féadfaidh tú do chuid féin a dhéanamh ag baile freisin má tá tú ag iarraidh parmesan a sheachaint. Anois gearrfaidh mé an cóilis. Tá mé cúramach chun an píosa seo sa lár a choinneáil mar níl mé ag iarraidh go mbeidh sé titim as a chéile san oigheann. D'fhág mé cúpla ceann dos na bileoga air, is cuma mar tar éis a bheith san oigheann ní bheidh le feiceáil. Agus anois tá mé ag iarraidh an cóilis ar fad a chlúdú sa meascán pesto agus ola. Agus ansin ar an stán bácála seo. Isteach san oigheann anois ar feadh thart ar 30 nóiméad ag 180 céim. Agus siod é an cruithneacht Bulgar. Tagann sé tirim mar sin agus má fhágann tú in uisce é, súnn sé isteach an t-uisce agus beidh sé cócaráilte. Mar sin, leis sin cuirfidh mé isteach rud beag salainn, rud beag ola, craiceann leath liomóid, mónóga agus sumac. Is spíosra é sumac déanta as sméara tirim agus tá boladh agus blas an-deas air. Mar sin, tá mé díreach ag iarraidh iad sin a mheascadh isteach le mo chuid lámha. Agus rud atá go hiontach faoi cruithneacht Bulgar, níl mórán cócaireacht i gceist, ní gá ach uisce te a chur isteach sa mbabhla. Agus ansin pláta nó rud eicínt a chur os a cionn agus beidh sé ag cócaireacht leis agus mé ag déanamh an chéad céim eile. Sé an chéad céim eile ná an t-anlann a dhéanamh. Tá mé ag úsáid stoc glasra. Agus chun an t-anlann a dhéanamh sórt milis, tá mé ag úsáid aibreoga. Tá mé chun iad sin a fhágáil ar an teas ar feadh cúpla nóiméad, go dtí go bhfuil na haibreoga deas bog agus go bhfuil cuid den leacht súite isteach acu. Agus mé ag fanacht leis na haibreoga, breathnóidh mé cén chaoi a bhfuil na glasraí ag déanamh. Tá an cóilis réidh. Agus tá na glasraí eile réidh freisin. Beidh siad seo mar cuid den anlann, mar sin cuirfidh mé isteach sa cóimeascóir bia iad. Tá cúpla comhábhar eile le dul isteach san anlann. Tá tahini. Tá tahini déanta as síolta sheasmain. Tá blas deas air ar nós cnónna agus téann sé thar cinn le cóilis. Agus sú liomóid deas úr, chomh maith le rud beag ola sheasmain. Agus mar an cuid leachtach den anlann, tá muid ag úsáid an stoc, deas, milis agus lán le blas. Iontach, tá dath álainn air sin agus tá boladh deas air freisin. Tá sé seo go hálainn mar anraith leis féin, ach sa mbias seo beidh sé mar anlann. Mar sin, rud amháin eile le déanamh a'm, sin an cruithneacht Bulgar a chríochnú. Chun dath deas geal a thabhairt don cruithneacht Bulgar, tá mé chun púdar biatas a úsáid. Tá dath álainn láidir ag an púdar biatas agus tabharfaidh sé dath deas geal don cruithneacht Bulgar nuair a bheidh sé críochnaithe. Tá púdar biatas iontach mar dathúchán bia nádúrach agus is féidir é a cheannach i siopaí sláinte. Agus tá an cruithneacht Bulgar deas bog mar tá sé tar éis an t-uisce a shú isteach. Thar cinn. Tá mé díreach chun blastán an-sciobtha a dhéanamh anois le scailliún. Almóinn, calóga giosta agus rud beag ola olóige. Déanann sé seo an mias rud beag níos speisialta. Iontach, tá sé in am chuile rud a chur le chéile ar phláta anois. Tá mé ag úsáid fáinne mhiotail chun cruth a thabhairt gon cruithneacht bulgar. Tá rud beag obair i gceist le seo ach is fiú é nuair a fheiceann tú an rud críochnaithe. Tá mé ag iarraidh é seo a phacáil isteach go dlúth sa chaoi go mbeidh sé in ann seasamh leis féin nuair a bhainfidh mé an fáinne. Agus tá sé rud beag ar nós ag déanamh caisleán gainimh. Tá mé chun é a phiocadh suas. Iontach. Nach bhfuil an chodarsnacht sin gleoite ceart? Tá sé in am anois an cóilis róstáilte a chur os a chionn. Agus rud beag den bhlastán freisin. Nach mbreathnaíonn sé sin go hiontach? Bheadh sé sin go hálainn anois ar oíche fuar sa ngeimhreadh nuair atá tú ag iarraidh rud eicínt geal, beoga agus folláin.